Bismillahirrahmanirrahim. Indahnya laut karena ombaknya, indahnya manusia karena akhlaknya, dan indahnya salam ketika dijawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Tennapodo bellingi berselluku lodongeng manekki pada malampe maneng umuruta masempo dalleta. Amin. Nawedding leppe maneng cicilatta. Amin. Berarti engka mumpa de naleppe. Yang kita hormati dan kita banggakan bersama, alena pappungeng malebbikkeng, ilebbireng kitanreangngi alebbirenna, Bapak yang mewakili Bupati Bone, dalam hal ini Bapak Asisten 2 Perekonomian Pembangunan Sekda Bone, Bapak Doktorandus Andi Amram, M.Si. Yang kita hormati dan kita banggakan bersama, alena pappungeng malebbikkeng, ilebbireng kitanreangngi alebbirenna, Bapak Bupati Bone periode 2013-2023, alena to malebbita Bapak Doktor Haji Andi Passar Mahdin Pajalangi, M.Si., bersama dengan Ibu. Yang kita hormati dan kita banggakan bersama, alena pappungeng malebbikkeng, ilebbireng kitanreangngi alebbirenna, Bapak Wakil Bupati Bone periode 2013 tahun 2023, alena tomatoa malebbita Bapak Doktorandus Haji Ambo Dalle, M.M. Alhamdulillah, kita bersyukur beliau masih dalam keadaan sehat dan bisa menyempatkan diri bersama-sama dengan kita pada pelaksanaan Isra dan Mi'raj malam ini. Yang kita hormati dan kita banggakan bersama, para kepala OPD, Bapak Camat Tatirattang atau yang mewakili, yang kami hormati Bapak Kapolsek Tatirattang, Bapak Danramil, Bapak Lurah Watampone atau yang mewakili, Bapak Kepala BPS atau yang mewakili, yang kita hormati Bapak Ketua DKM Siraya Watampone, Ketua DKM Al-Itikad, Bapak Pengurus Masjid Songko Recca, Bapak Pengurus DKM Masjid Tapaddal, para hadirin dan hadirat yang sama-sama dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala khairil makhluqat, sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi sadat, amma ba'd. Qala Allah Subhanahu wa Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Bapak Ibu jamaah Isra Mi'raj yang dirahmati oleh Allah, sebagai hamba Allah yang beriman dan bertakwa, setiap kita mendapatkan nikmat, tiada kata yang lebih mulia dan lebih afdal kita ucapkan melainkan ungkapan alhamdulillah. Sebagai bentuk pengakuan kita kepada Allah dan simbol rasa syukur kita perhadapkan kehadirat Allah yang Maha Kuasa, melimpahkan rahmat dan karunia-Nya yang tak terhitung jumlahnya, baik yang ada dalam lautan, begitu pula yang ada di atas daratan, yang beraneka ragam bentuknya, warnanya, yang kita tidak pahami berapa persis jumlahnya. Sehingga malam ini, bertepatan dengan hari Minggu tanggal 18 bulan Januari tahun 2026, atau masuk tanggal 30 Rajab 1447 Hijriah, kita diberikan waktu dan kesempatan untuk hadir sebagai bukti kecintaan kita kepada Baginda Rasulullah lewat peringatan Isra dan Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu pula ungkapan salawat dan salam tak lupa kita kirimkan kepada putra terbaik daripada Abdullah dan Siti Aminah yang merupakan kekasih Allah, yang berpangkat Rasulullah dan bertitel Habibullah. Tiada lain adalah Baginda Rasulullah, Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Begitu pula kepada keluarganya, sahabat-sahabatnya dan para syuhada Nabi yang telah berjuang mempertahankan keimanan, kedamaian dan keadilan di permukaan bumi ini. sekaligus menjadi suri teladan terbaik dari segala aspek kehidupan manusia, khususnya dalam kehidupan berumah tangga. Ri wettu de' namompo upatteru aga elo rampe-rampe na wettu cinampe'e, nasibawai appakkarewaliku nelo odempeng marajaku engka tettong ri olo tomatoakku silessurekku anrikku iya maneng. Nasaba di tempat kita ini, alhamdulillah, hadir orang tua kita yang sangat luar biasa. Pemuka-pemuka agama, tokoh-tokoh masyarakat, dan guru-guru kita. Nappakkua seddi tane'na ulukku, tane'na agiku tettong ri olo alebbiretta maneng. Nasaba iye baraka bosi, namotongeng kertasa silampa de' tulle ricai. Menengngi anu melo ipakedo-kedo, anu melo yakakka namulle pakedo, tulle pakedoi. Tetapi karena napawakangengngi amanah alena to malebbita, Bapak Pengurus Masjid, tafaddal. Iyanaro engka tettong ri olo alebbiretta maneng, narekko sigarugu pale tana utiwirakki, idi pa lebo-lebo nancaji bulu matanre, sarekkoammengngi weddingngi mancaji paddekko'na to mawatangnge, sanresenna to madodongnge. Narekko sitetti pale uwe utiwirakki, idi pagaru-garu nancaji bombeng maraja, sarekkoammengngi weddingngi mancaji patteddu to matinro, pappanre to malopo, pappainu to madekka, papparewona to loi, pappamekkono to tarie, pappasabbarana to engka natuju paccoba. Dari makkonro pada waktu yang singkat ini, karena ubici alena guruku pengurus masjid, ya, de'na metta mattama sempajang issa. Jadi kira-kira tette 8 matu atau sebelumnya mungkin kita bisa selesai. Apalagi wita jangi, alhamdulillah, seddi tette 5 lewat 10 menne, engka tos jamta, alhamdulillah, tette 7 lewat 30 menne. Oleh karena itu, Bapak Ibu yang kami hormati, melo dempeka maraja, sekiranya ada nanti yang tidak berkenan, karena engkala, apalagi engka alena tomatoatta pembaso, semakku sedding lenye mana melo upau, narekko alena tomatoa malebbi tangka. Dan saya ingat betul, sewaktu kami masih kepala desa dulu, alhamdulillah, alena Petta bersama dengan Bapak Wakil Bupati, sukkuruka maraja, karena pas tahun 2005 mengiatkan di rumah kediaman kami sewaktu kami menikah. Degaga lewa-lewakangngi alena Petta sangadinna tanapodo malampe umuru'na, isempoangngi dalle'na, ring ajappa-jappang kepada semua keluarga, amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah Isra Mi'raj yang kami hormati. Mudah-mudahan suwe-suwena limatta, akkakana ajeta, ilelena matatta menuju ke tempat ini, insya Allah engkai natarima lempu Puang Allah Ta'ala sebagai amal amadeceng, nawerengngi appalang maleppi-leppi. Saba nasaba nawedding napaturungngi bosi pammasena, nawedding cokko taneng-tanengnge, nato makkatenning ure'na sanre ri batanna, mallinrung ri balempinna. Kehadiran Bapak Ibu di tempat ini luar biasa. Hadiah khusus yang kita terima dari Allah pada toha engkae narampe Nabitta. Inna lillahi ta'ala malaikatan yatufuna fil ard. Majeppunna Puang Allah Ta'ala mappunnai malaika. Iyaro malaika e tassanre ri lebo'na tanae, sampai-sampai malaikat itu ditanya, "Madza tajiduna fil ard?" Agaro tujuammu na engka tassanre ri lebo'na tanae? Nappebali malaika, "Yabtaguna majalisan zikir." Loka pun lokkai sappai atatta iyengke madeppu-deppungeng bermajlis. Pada-pada iyengke lenna iye wennie ipegau di masjid, tafaddal. Nakkatettongenna malaika ri babanna masi'e, cantai uroane makkunrai, anak-anak tomatua uroane makkunrai. Sampai-sampai Allah memberitahukan kepada malaikat itu, karena acenninna atinna atakku iyengke madeppu-deppungeng sebagai tanra pappuji lao ri iyya. Aga nakkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi malaikae, "Izadu anni faqad ghafartu lahum." Sininna to engke maddeppungeng engke orong-orongnge, urane makkunrai, anak tomatua, rakyat dan pemerintah, suami dan istri, saya ampuni atas segala hilaf dan dosa yang pernah dilakukan, dan saya rahmati langkahnya. Alhamdulillah. Harga longkloki mammeraja, Pak. Oleh karena itu, pada kesempatan ini, degaga akkatta nia tujuatta pada hadir karena keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah untuk memperingati Isra dan Mi'raj. Cuma mancaji pakkutana ri kampong-kampong laingnge, di masjid-masjid yang lain. Kalau saya tidak salah, sudah 21 peringatan Isra dan Mi'raj yang kami hadiri malam ini. Mancaji pakkutana makkeda, magi narekko mammauliki, magi narekko malleppeki, magi narekko mattaraweki, magi narekko mammerajaki, umumnya lebih banyak perempuan dibandingkan laki-laki. Nappa ku Puang lokka di masjid pada le onrongnge, mega urane daripada makkunrai. Luar biasa. Padahal ko maeloki mabbicara masalah kesibukan, Bu, jauh lebih sibuk perempuan dibandingkan laki-laki. Ya, luar biasa di tempat kita ini. Nasaba ero pa makkunrai ku uleng ramalangnge, apalagi ku uleng ramalangnge, loni masessa, mannasu, mappasa, mabbeppa, mattumbu, maggigoso, madero, MMM. Egana lebbi napigau. Jadi ko seddi ampaleng naruntu uranewe narekko uleng ramalangngi, kaminang riawa lima makkunrai naparuntu appalang. Nasaba magi mega ladde rupa laing napigau. Idi urane aga malli napigau, tengngidi mannasu, tengngidi massessa, tengngidi mappasa, mabbeppa, mattumba, maggoso narekko loki maleppe. Tapi aga dipigau? 3M, magaru, mangiro, mangoro. Tetapi kenapa si waktu Nabitta sallallahu alaihi wasallam dipammeraja, ipitangngi ri sellaona Puang Allah Ta'ala, banyak perempuan yang masuk dalam neraka. Padahal narekko meloki mabbicara mengenai masalah to malebbiku engka hadir, malemma ladde makkunrai narekko melo mattama suruga. Pertama, massempajang. Yang kedua, kuritu mappuasa ku uleng ramalang. Nomor tellu, ia menjaga harta dan martabatnya. Ia tidak akan keluar untuk memperlihatkan auratnya. Kemudian yang keempat, ia taat dan patuh kepada suaminya. Jadi eppa bawang. Sisenna pura acara makkuro, pura pasoro acara de, tappa engka makkunrai duppaki saliweng makkeda, "Wei, iya manrasana iya, Pak Ustaz, sesse'li ku lokka mammeraje, usesse'li ku lokka mengkalinga ceramah." Kamaga memang, Ibu? Makkeda engkalinga onna iya ceramah, makkeda eppa naseng passaleng napegau makkunrai nawedding malomo mattama ri suruga. Pertama, massempajang. Yang kedua, mappuasa uleng ramalang. Nomor tellu, najagawi alena, menutup auratnya. Yang keempat, taat dan patuh kepada suaminya. Berarti iya matentu pole naseng de uttama suruga. Maka maga memengngi, makkeda massempajang matommaka, mappuasa matommaka, saya jaga auratku, tetapi yang keempat saya tidak bisa lakukan. Kamaga memang, Ibu, makkeda lopi tu naseng pole na matturu lokka ri lakkai, tania depa kasi pura wallakkai. Depa naseng pura wallakkai. Oleh karena itu, Bapak Ibu yang kami hormati, tidak termasuk. Ada seorang perempuan yang dijamin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai penghuni surga, seorang istri, Bu. Apa yang dilakukan sehingga perempuan itu dijamin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai penghuni surga? Apa yang dilakukan? Karena ketaatan dan kepatuhan kepada suaminya. Suatu waktu, meloi massu lakkainna ri saliweng bola. Ia pesankan kepada istrinya, "Iyako massuna ri saliweng bola, aja lalo messu, aja lalo mutterima tamu, narekko degaga kuritu pappalaloku." Esok harinya datanglah Fatimah bersama dengan Hasan, putra dan putri baginda Rasulullah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Siapa di luar?" Makkeda, "Iya naseng Fatimah sibawa Hasan." Makkeda Mutiah, "Syukur alhamdulillah saya mendapatkan tamu terhormat karena anak kandung daripada baginda Rasulullah. Tetapi melo addampekka maraja, nasaba engka pappasenna lakkekku makkeda, 'Aja lalo naseng engka tamu mutarima narekko degaga pappalaloku.' Saya ingin mendapatkan dulu izin." Nalisu kuritu Fatimah sibawa Hasan. Setelah diberikan izin oleh suaminya, datang. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Makkutana si Mutiah, "Siapa di luar?" Makkeda, "Iya Fatimah sibawa Hasan, tapi maccoe tu Husain." Makkedawi Mutiah, "Purani wappermisingeng Fatimah sibawa Hasan, tetapi engka si kuritu urane tapaccoe seddi. Jadi, de utarimai mettama ri laleng bolaku sebelum mappermisika lao ri lakkekku." Harus mappermisi si. Setelah mendapatkan izin dari suaminya, Fatimah, Hasan, Husain datang masuk di ruang tamu. De namitta tudanna Fatimah, Hasan sibawa Husain, mappermisi Mutiah. "Maka saya mohon izin, hai Fatimah, saya ingin pergi ganti pakaianku, kemudian saya akan berdandan." Makkedawi Fatimah, "Aja na tasselle pakeatta nasaba malebbi mua, magello mua." "Maka saya akan ganti pakaianku, kemudian saya akan berdandan karena sebentar lagi suamiku akan datang." We, gello pa Mutiah. De torona metta massu lakkainna, tappa loi na takkappo lisu kuritu lakkainna, tappa loi lokka mabbello-bello. Kira-kira ibu mappakko matoro idi? Ya. Iya ko loi lokka lakkaitta massu sinampe, apakah 1 hari, apakah 2 jam, sisenna melo takkappo, lokkaki sellei pakeatta, kemudian kita ingin berdandan. De nametta engka takkappona kero lakkainna Mutiah, ya duduk di ruang tamu, turu puse'na, lokka si Mutiah sussui, nappa malaki passanging. Bu, pura toni di tasussu puse'na lakkaitta. Aro. Setelah itu, aga napau, "Mutiah, dari sejak tadi pagi saya sudah siapkan hidangan makanan di atas meja makan. Engkani kuritu nanrewe, engkani kajue, tunu bale, bette bale, nasu bale. Beraneka ragam daripada makanan yang dipersiapkan." Nappa mala aju Mutiah, nappa nawerengi lakkainna. Aga tujuanna ro ajue? Narekko lokkaki manre nasu-nasukku, engka kajukku de namapejje, yarega de namalunra penadditta, na de namakessa magello perasatta, pukullah engkau dengan alat kayu yang saya siapkan, narekko de namagello nasu-nasukku. Weh, gello pa Mutiah. Gello pa Mutiah. Sampai-sampai Fatimah bertanya, Pura tongenni nacalla, lakketta, maka tidak pernah sama sekali. Inilah sebabnya sehingga Muti'ah dijamin oleh Baginda Rasulullah masuk di dalam surga karena ketaatan dan kepatuhan kepada suaminya. Al-mar'atu la tuaddi haqqillah hatta tuaddi zawjiha. Belum dikatakan seorang perempuan taat dan patuh kepada suaminya, kepada Allah sebelum dia taat dan patuh kepada suaminya. Tapi dengan catatan, idi uranewe perlu toki mengerti. Nasaba biasa itu makkunrai kasi, kadang, loi, dijamin, tetapi suaminya biasa ia tidak mengerti. Pa mega makkekkuangnge urane sisa di saliweng kampong, degaga kunye kota-kota pone. Liwa sikkina parengngi balanca benena, yako melo dui, pake pa proposal, merbu pa RAB, rencana anggaran biaya. Siaga tello 100.000 makkerinci jolo. Nasaba itu di 100.000 liwa rejji uruntu. Narincini ro 100.000, bale boru 20.000, 50 bukkang. Tempe 10.000, tahu 10.000, lambaja 10.000. Iya kongka burane mappakkurebo iruntu, di Jalan Petrang, di namagaga dipudangi lakkena ko tengnga benni. Oto ni garambak kanto sularana, takko diruntu dompena, tendau bawani duina dede pada-padang. Nappa lokkani mali di pasae, oh, bapakna bale bolu napoji, tatulungani, tabettengani, tongkani takkappulo lisu manre, tapalenneka ri sena meja makangnge. Makkeda malupu na, Bu, leteni, sisenna lete lakkenna manre makkutana lapong bene. Magaga tu, Ndi. Magaga tu, de, tunu baleku, bette baleku. Tappa mette i bene na makkeda, de urugi, pubene kini. Namu madda tuju tu penrekakki. Nasaba maccaki pile manasu-nasu. Tunu baleta lunrapa, bette baleta lunrapa, nasu baleta lunrapa. Samakku capa manre na talunra. Atteni ni bene, makkeda deng, liwa memang tu lunrana, narekko dui ennau. Jadi itu Bapak Ibu, makanya duina lakkaiye, duina to bene. Tapi duina bene, terjadi lakkaiye. Cocok ni, Bu? Pakko di mato makkatenningi duita, Pak, namu tongeng 5 juta, 10 juta gajitta, siuleng mabarakka. Tapi namu 1 juta siuleng, namu 500.000 siuleng, wereng beneta nakkatenni sama barakka. Makanya kongka duita, puang 5 juta, 10 juta, 20 juta, terengi beneta nakkatenningi. Insya Allah, napappore matu. Pappore matu. Jadi, ini Bapak Ibu yang kami hormati. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam, to malebbi kongke hadir, aga kira-kira mancaji tujuan sehingga ia dihibur. Nasaba ero Nabitta nakennai sarininnawa. Sarinnawa engka kennai Nabitta nasaba dua tellu keluarga dekatnya baginda Rasulullah meninggal dunia. Matei ko ero tu benena, matewi amorena Abu Thalib, naddarana sarajanna Puang Allah Ta'ala makkeda, "Puang, engkawi amoreku Abu Thalib, de'na cedde jasa-jasana ria." Wenggarangngi ko ritu patungka-tungkana. Alena linrungka pole ara asenna pabirasanna Arab Quraisy. Alena ko ritu pabbawineka, alena pagguru kadangkang. Na engka dipamada Puang aja Allah tareddui nyawana. Siwettu de mumpa napoada kalima la ilaha illallah. Naddarari lo sarajanna Puang Allah Ta'ala makkeda, "Puang, ana rasulika?" Iya nasuro. Engkai Puang amoreku wenggarangngi jesang jalalo tareddui nyawana. Ri wettu teppuarana tappuada kalima la ilaha illallah. Nautusi Puang Allah Ta'ala malaika insil ila dunia, "Nokku pusabbere Muhammad." Nappa mupodang, "Tongenni kuritu suroku, nekia de'na iya marenna sininna anu yang kami lau saya kabulkan, karena iro amoremu ri wettunna magala, de' siseng nengka napoada kalima la ilaha illallah." Makanya itulah sebabnya bahwa kalau ada orang yang sakit, maka tentunya selalu kita ingatkan bagaimana supaya akhir kalimatnya diakhiri dengan kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ya, itu Bapak Ibu yang kami hormati. Sehingga weddingngi naccappuri nasaba kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Supaya narekko engkai muntu naccappuri kuri tu werekkada nasaba ada paccappureng, aga naseng Nabitta, nigi-nigi man qala akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Nigi-nigi naccappuri werekkada nasaba appasewang mengucapkan kalimat la ilaha illallah, pada akhirnya dipettama ila suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya tu malebbi kongke hadir, inti daripada peringatan Isra Mi'raj itu adalah salat. Ya, jadi nigi-nigi tau narapini wettu sempajangnge, nainappa malo jenne, napassukku jenne'na, nappa tettong, napassukku tettonna, yarega makkotopare napakassingi ruku'na, napadecengi ruku'na, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan pilihan tempat yang mana yang dipilih nanti untuk menikmati nikmat dalam surga, kecuali orang yang melakukan dosa besar, termasuk adalah orang yang mencuri. Ya, jadi engkana sahabat Nabitta, Bapak Ibu yang kami hormati, engkana seddi sahabat Nabitta, lokka makkutana Nabitta. Makkeda, "Ya Rasulullah, iyaro sempajangnge nawajiriki ge?" Makkeda, "Nawajiriki." Makkeda, "Pekkogani pole iya namaderri pegau yasengnge ennaungeng?" Makkedani Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Usahakanki pinra-pinra taccedde-taccedde, tetapi dengan catatan, narekko narapi wettu sempajangnge, assempajakko. Tetapi sebelumna massempajakko, bakko jolo nappa massempajang." Tengnga benni lokka bolana Nabitta makkutana. Sisenna lisu ri tengnga lalenna, nalai kesempatan. Nasaba ri seddi ronrong ri pabbanuae, engka manenni pada matinro. Tappa leppassi mappingi mennau. Ya, teppa lalo jendela. Narapi wettu subuh, napuluni agaganna punna bolae. Engkani duina, engkana ulawenna nadoko. Tappa nengngerangngi wettu pappasenna Nabitta makkeda, "Pinrai gau'mu anu masalae taccedde-taccedde, tetapi assempajakko, narekko loko massempajang, bakko jolo." Sisenna makawini wettu subuh, tamani wettu subuh, nagoso mala gaganna nadoko. Tappa nengngerangngi pappasenna Nabitta, makkeda ko narapi wettu assempajakko, tappa bangngi ri wettu subuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tappa maseddingi punna bolae de. Makkeda engka tu malaeka, lokkana teddu ana'na benena, nainappa nasuro lokka mala wae jenne, nappa majjijireng ri munrinna ero pabbangnge. Ya, purana pa makkeda la ilaha illallah, napudanni. Makkeda, "Idi'na ko ritu imang, pa malaekaki." Makkeda, "Tenniaka malaeka pellolang," makkeda malaekaki. Purana massempajang iyawe pellolangnge, alena pimpingngi sempajang berjamaah. Purana mabberselleng ke kanang, lari madde, lokka ri bolana Nabitta padangngi makkeda, "E Subhanahu wa Ta'ala, siriku sedding, pellolaka, nasengka malaeka. Mappammuli esso, dena ulo pegau'i anu ennongnge, karena ternyata nasengka malaeka." Maka itulah sebabnya, ya, inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar, majeppunna sempajangnge engkai nalawai perbuatan keji dan mungkar. Jadi, insya Allah, mudah-mudahan melalui peringatan Isra dan Mi'raj yang kita lakukan pada malam ini, engkai mencep purana pangiloretta bahwa ternyata salat itu tidak bisa kita tinggalkan. Magi tu malebbi kung hadir. Nigi-nigi tau makkattai natettangi sempajang subuh e kaciceng. Nigi-nigi makkattai tettangi sempajang subuh e kaciceng. Padawi kuritu ganjaranna dimasukkan ke dalam neraka selama 60.000 tahun. Nigi-nigi makkattai sempajang assara'e loroe kaciceng. Ya, nigi-nigi makkattai, ya, de'na papole sempajang loroe kaciceng. Padawi dosana narekko mabbuno 15.000 orang Islam yang tidak berdosa. Nigi-nigi tau makkattai, ya, natettangi sempajang kaciceng, sempajang assara'e. Padawi dosana apabila meruntuhkan Ka'bah. Dan siapa yang meninggalkan daripada salat maghrib dengan sengaja hanya satu kali, maka dosanya seperti yang menzinahi ibu kandungnya sendiri. Dan yang kelima, siapa yang sengaja meninggalkan salat Isya dengan sengaja hanya satu kali, maka langkah kehidupannya tidak akan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, iyanaro saba'na ri lalenna Akoranna rampe alena tau Nabitta yang membaca ayat suci Al-Quran, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Napaccingi Puang Allah Ta'ala palaleng-ngi atanna, palempenni-ngi atanna ri seddi wenni, pole Masjidil Haram lao ko Masjidil Aqsa. Mancaji pakkutana, magiro Puang Allah Ta'ala masjid nateppu dari masjid ke masjid, kenapa bukan dari gedung ke gedung? Kenapa bukan dari sekolah ke sekolah? Karena iro sempajang itu malebbi kung hadir, masoro lebbi i engka ripapole sempajang nasibawa sempajang berjamaah ri masjid e dibandingkan daripada salat sendirian. Makanya memang pura nappesangkan Nabitta iro sempajang berjamaah ri masjid e. Nasaba engka seddi makkunrai malolo umuru'na, makessing teppana, loi mallaleng lellungngi appalanna sempajang berjamaah, nekia de nalettu, magi nalettu tong lebbi kungkana, nasaba engka Arab kafir Quraisy cudi ro makkunraie, gangkanna naperkosa. Lettu'na berita di hadapan baginda Rasulullah, nainstruksikan makkeda, malebbi sempajang berjamaah dipapole masjid, tapi ada suatu peristiwa yang terjadi yang kita tidak inginkan bersama, maka untuk sementara perempuan lebih baik salat di tiang-tiang rumahnya. Oleh karena itu, to malebbi kung hadir, aga lebbirenna sempajang berjamaah. Makkedai kuritu Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla salawatil khamsa ma'al jama'ati falahu khamsata asya." Barang siapa yang melakukan sembahyang lima waktu dengan berjamaah, maka Allah akan memberikan jaminan dengan lima perkara. Yang pertama, la yusibuhu faqru fid din. Ya, tidak akan mengalami kemiskinan di dalam kehidupan di dunia ini. Nulle makura warampanna, tapi tenna peneddinna. Maka itu hadiah bagi orang melaksanakan salat berjamaah. Maka kita bersyukur di tempat kita ini, alena Petta kita bersyukur sebagai Ketua Dewan Kemakmuran Masjid luar biasa, masjid yang kita tempati beribadah ini. Insya Allah, inilah sebabnya nanti yang akan menjadikan sebagai sebab yang menyebabkan sehingga alena to malebbita dipassalamai karena termasuk amal jariah. Namutongeng sisa semmeng yassumbangeng, Pak. Namutongeng silampa seng, kemudian siddi oto batu, yarega sidos kuritu tehle yang ke engkai kuritu nassabari terbangun masjid kita ini sepanjang dimanfaatkan bagi orang Islam yang belum meninggal, maka tidak akan pernah putus mengalir pahalanya tertuju kepada orang yang menyumbang. Maka ini yang pertama. Yang kedua, nigi-nigi jagai sempajang nasaba sempajang berjamaah, yarfa'ullahu ta'ala anhu azabal qabri, dibebaskan oleh Allah dari azab kubur. Bayangkan, Pak, iyako engka to mate na de'na magello sempajanna, purana dicemme, idoko disempe sampai sebelum dikuburkan, aga napau? Qaddimuni, ya wailaha, ya wailaha, aja natatiwi ka lokka di lembang. Aja natatiwi ka lokka di lembang, saba tite tabaja-baja, riolo matanna, paccalla mapeppedi engka ricallang ri kubur, ipasirepekeng kuburu'e, gangkanna reppa-reppa buku-bukunna taro mattare-tare mabbatang langi. Menengi engkalinga rekoro, paccalla mapeppedi engka narasangkan tu engka mappakkuro, pingsan manekki mitengnge. Itulah sebabnya, idi rupa tau idi naita pakkita mata ulu paccalla mapeppedi engka narasangkan tu de'na sempajang. Tetapi siapa yang menyaksikan itu adalah salah satu ciptaan Allah yang sangat luar biasa, iyanatu asue. Iyanatu asue narekko labu asue arega tangga bani biasa, biasa ko mabboka lampe. Makkedawi to matoa di kampung itu setan, Pak, tidak. Tapi magi ro asu nabboka lampe, massikkiri. Aga sikkirina? Alhamdulillahilladzi ja'alani kalban. Puang, syukur ladde ka si dipancaji asu. Nala deceng dipancaji to kami, dipancaji to ka diwassempajang, mappakkutoro ro paccalla mapeppedi engka melo diwalekang kuburu'e. Oleh karena itu, salat itu merupakan sesuatu yang sangat penting yang tidak perlu kita lalaikan. Nomor tellu, langsung Nabi sallallahu alaihi wasallam, yu'ta kitabahu biyamini, nasarakkengngi Puang Allah Ta'ala matu catatan amalatta dengan tangan kanan kita. Iya ko ditarimani, Bapak Ibu yang kami hormati, ditarimani Puang amala madecetta nasaba tangan kanan kita, suatu pertanda bahwa lebih banyak amal kebaikan dibanding pada amal keburukan. Suatu pertanda bahwa kita ini adalah calon-calon penghuni surga. Yang keempat, nasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, yamurru ala siratil qabr khatim. Akan melalui jembatan Siratal Mustaqim bagaikan kilat yang menyambar. Jadi, ini untuk lebih kemudian. Kemudian yang kelima, hadiah daripada menjaga salatnya dengan salat berjamaah, yudkhilullahu ta'ala al-jannata bila hisabi wala azabin. Akan dimasukkan surga tanpa hisab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro sempajang, Bapak Ibu, ya ko purani mammiraje matu, engkaki tettong, napagguruki malempu, ko lisuni matu, namulemme agaganna tauwe, yarega taddenne duina tattanae, de'na gaga macinna melo male ko narekko tania puna-punang barakka'na sempajang. Engkaki ko tu ruku sebagai tanda appakkara walita lao siagenna Puang Allah Ta'ala. Kita ini sebagai hamba, Allah tempat bergantung, maka selalu kita berdoa demi keselamatan kita. Maka kesombongan, keangkuhan merupakan satu perbuatan tercela. Itulah sebabnya mancaji pappagguru ri sese alebbiretta maneng, maka appakkara waliki. Nasabagai nappagguruangngi sempajatta narekko rukuki, maka janganlah berbangga apabila kita hidup kaya. Jangan bersedih apabila kita hidup miskin, karena kita dilahirkan oleh Allah dalam keadaan tangan kosong. Messuki pole paremananna indo'ta, tawwaju tasulara, hanya suara tangisan yang kita dengarkan. Sisenna ko itu messuki, nawarengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala, puluhan tahun, hampir ratusan tahun. Siladde dipaddeppungngi waramparatta, pakessingi bolata, pamegawi duita. Setelah ajal menjemput, kita juga akan kembali dalam keadaan tangan kosong. Dari makkono sumpe di pada tasumpe. Mudah-mudahan lopi tapake iya tanya tu lopi sebbo. Mudah-mudahan wisi tapake iya tanya tu wisi cippe. Mudah-mudahan kemudi tapake iya tanya kemudi polo. Mudah-mudahan amala tabokongi tanya amala mawari. Tetapi agamata riala sumpe, takwata riala kemudi, anninita riala wise. Kemudian amala madecetta riala bokong. Insya Allah kita akan mendapatkan keselamatan. Karena posisi manusia atau malebbiku engka hadir diciptakan di permukaan bumi ini bagaikan, Pak, sebagai penumpang. Nama penumpang itu adalah manusia. Asal kita tanah, tempat planet bumi, terminal keberangkatan kita dunia. Kita akan transit nanti di alam barzah, dikumpulkan di terminal padang mahsyar. Titik tujuan terakhir kita adalah kehidupan akhirat yang abadi. Oleh karena itu, sebelum kita meninggal, apa yang perlu kita waspada? Waspada terhadap karcis dan tiket-tiket yang akan ditawarkan oleh iblis dan setan yang akan mengantarkan kita ke jurang neraka, kesombongan, keangkuhan dalam kehidupan kita di dunia ini. Apalagi Bapak Ibu yang kami hormati, pede tattambi umuruta, semakin memutih rambut kita, suatu pertanda bahwa kain kapan putih sebentar lagi kita akan temukan. Pangulutta Iskandar Zulkarnain, saya baca dalam riwayat, seorang pemimpin negara, siwettunna melo mate, ia panggil istrinya mendekat. Ia panggil anak-anaknya mendekat. Ada napaseng Pangulutta Iskandar Zulkarnain, "Hai istriku yang saya cintai, anakku yang saya sayangi, esok lusa lebih duluan saya meninggal. Ko lenneni ujuku ri wettu dempo dicemme ka idoko disempajangka, belikanlah aku kain yang sangat murah untuk dikafani mayatku." Agero kaci, masempo linna, makossara kainna. Onro sempona kacie, kassarang ro kacie, Puang, degaga ibu-ibu maistalling, jamaah masih tapaddal, melo male baju persatuan. Degaga. Gangkanna herangngi ko ritu bene Polrentas Ganda Zulkarnain, ia bertanya, "Apa maksud dan tujuannya saya diperintahkan untuk membelikan yang sangat murah untuk dikafani mayatku? Apakah kita tidak mampu membelikan yang sangat mahal?" Aga nappebali Polrentas Ganda Zulkarnain, "Usuruko melli kain kaminang sempo untuk idokoreng ujuku, bukan pertanda bahwa kita tidak mampu membelikan yang sangat mahal. Tapi apa tujuanku? Saya ingin perlihatkan kepada rakyatku, keluargaku, sahabatku, ternyata setelah berpulang ke rahmatullah, namu mangga loppona bolata, tebbena otota, tidak ada yang menyertai untuk dimasukkan ke dalam kubur." Oleh karena itu, hadirin sidang jamaah Isra dan Mi'raj yang kami hormati, mudah-mudahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala mengiringi langkah kita, supaya apa yang kita inginkan dalam kehidupan kita di dunia ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala berkat salat yang kita jaga, kita akan tenang dalam kehidupan kita, begitu pun dalam kubur. Kemudian rokoki, sojoki, suatu pertanda bahwa kita harus bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesyukuran kita merupakan salah satu wujud, ya, keterangan dalam kehidupan kita. Rakyat bersyukur kepada pemerintah, siswa berterima kasih kepada guru, kemudian istri berterima kasih kepada suami. Ya, itulah dalam kehidupan kita, mengajak kita ketika kita bersujud supaya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ini penting, Bapak Ibu, apalagi makawin bulan Ramadan. Syukur ada idi makkunraie, makkunraie puang, nasaba bulan Ramalangngi Allah Subhanahu wa Ta'ala pernah memberitahukan kepada Nabi Musa, sehingga doa yang selalu kita perhadapkan kepada Allah, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'ban wa ballighna Ramadan." Eh, Puang, tapabarakkangka uleng Rajab nennia Sabbang, tapadapirika uleng Ramalang. Magi uleng Ramalang, Bapak Ibu yang kami hormati, Allah pernah memberitahukan kepada Nabi Musa, ada dua cahaya yang saya berikan kepada umat Muhammad, yang saya tidak berikan kepada umat yang lain, yang akan menerangi dua kegelapan, kegelapan kubur dan kegelapan akhirat. Magi uleng Ramalang dikatakan cahaya? Karena ada tiga ungkapan Allah, hadirin berbahagia, diucapkan setiap malam, mulai malam pertama kedua sampai malam terakhir. Waddampengiki dosana umat Muhammad yang terima dosa. Kemudian kedua, upaliccu-liccungi appalanna amalatna. Yang ketiga, saya kabulkan doanya. Jangankan, Pak, berpuasa uleng Ramalang, idi na bawa, Bu, makkude uleng Ramalangngi, runtu tokki kuritu appalang, namu de to mappuasa. Motoni bawa masarangnga anre subuh lakketta, iparennekangngi kuritu yase'na baki, nappa iteddu lokka manre, luar biasa pahalanya, Bu. Pangka tu makkunrai, ko makkunrai puang, makkeda, iya ko pole mattarawe, naduppawi lakkenna, makkeda, "Pak, loka pappitteki, loka pappitteki." Makkeda gare, makkeda, "Iya ko loko manre, nanre pella, anre memenni makkekkuang, anre subuni, nasaba de tu oto macarepaka." Iya mo narekko loki manre na kacce, otoka gale. Padahal namutu bu moto di bawang, masarangga anre subuh lakketta, di tangnga-tangnga bawa lakketta ri otutta manre, runtu toki appalang. Pekoni pe carangku di gaga lakketta, aja na pada itu gaga bali bolata melo mappinrengi lakkenna. Yaitu Bapak Ibu, sehingga dikatakan bulan Ramadan. Yang kedua, kenapa bulan suci Ramadan dikatakan cahaya? Karena setiap hari, hari pertama, kedua, sampai hari terakhir pada bulan Ramadan, saya bebaskan beribu umat Muhammad dari siksaan kubur. Yang kedua adalah cahaya Al-Quran yang akan menerangi dua kegelapan kubur dan kegelapan akhirat. Iya ko engka tomatoakku di onrong iwe, kota Watampone. Engka anatta urane yarega makkunrai, ditiwi lokka ri pondok tahfiz, naapala anatta 30 juz, maka tujuh anggota keluarga dijamin untuk dimasukkan ke dalam surga. Iya ko tamat na caruna kuburoe, anak selalu mengiringkan doa dengan membacakan Al-Quran, mattawafu malaikat ri sesena kubur sambil berdoa, "Eh Puang, iya ko macikke kubur ko taluangi, macikke kubur taluangi. Iya ko mapettangi, tatajangi. Iya ko engka ulama melo mapitto, nennia bali pengen wakikin, racunilah mereka berkat daripada Al-Quran." Oleh karena itu, tong lebih kong kehadirin, marilah kita bersama-sama. Seketika kita meninggal, apabila ada anak kita, ipagurui anakta mengaji, supaya ko mateki matu, kita tidak panggil lagi anak orang lain datang di rumah kita untuk membacakan Al-Quran. Degaga massagello ko tomatoa mate anak magajingan, anak mate tomatoa magajingan. Degaga massagello. Makanya ro gellona. Makkeda aja na bawang makkeda idi tomatoae, isorong lappui kuritu gurutta di TK pagguru anakta mangaji. Pangka tu, Pak, biasa di kampong, nasorong anak nalokka TK, nasorong lappui. De nalo lokka anakna ma-TK narekko diantara ko bapakna siba indona. Lokkani ro ambo'na siba indona, tudang-tudang sisenna tappa melo madde lapong ambo, tappa tari lapong anak. Tappa engke guruna takkappo, naponci golla-golla. Napagguru mabbento-bentong anakna makkeda, "Bilangki Aci terima kasih." Oh, mappengi-pengi anakna, makkeda, "Oh, lo ambang, lo eme." Sisenna rampi 23 taung umuruna anakna, mabbento-bento mabbicara. Tudang-tudang lele ko, tappa engke ambo indo'na massering di pekarangan bolana, tappa engka makkunrai labe, tappa gore lapong anak dalam usia 23 tahun, makkeda, "Pak, Mak, itu ewe lona ene." Harus cewek lona mabbere. Maka ini pentingnya mengajak daripada anak kita. Saya kira tong lebih kong hadir karena pertama ni, Isa, yarega sudah jam 8 dari makkonro. Sebelum saya tutup, saya ingin menyampaikan to malebbiku engka hadir, bagaimana caranya soluri sempajatta narekko engka disekka. Mappuasaki uleng Ramalang, mabiasa diselle saliweng uleng Ramalang. Saya baca sebuah kitab, makkeda narekko 15 taung ballegani Puang, nappa 20 taung nappaki massempajang, berarti 5 tahun sempajang isekka. Nalorangi diseluri, makkeda ko tettuki massempajang loro, purata